Nah, ini lanjutan video yang keduanya. Cara membuat sangkar burung dari bahan-bahan bambu. Oke, simak saja.
serabut-serabut ya, serabut-serabut yang halus yang susah untuk dibersihkan. Dengan cara ini otomatis serabut-serabut akan terbakar dengan mudah, tapi hati-hati pada tangannya, panas. Nah, inilah hasilnya. Tinggal kasih paintbrush atau cat dan kasih gantungannya ya.